Hello, mare kichingsong, poito wngkha borokni bagwi belaino nangsukmani. Poitono chini langmani kubui, poito tongkhe jeswk samung kutuk phano kwlai hai wngo. Poito chini langmao belaino kotor kuk, tamoni hinmale chini langmani chobao poito belai belai kheno nangsukmani. Aboni bagwino khoroksa borok tei khoroksa borok bai gwdal phuru poito chaya hwnkhe kakaimarok nukjago. Abo haino sikla sikli hamjaklai phurubo poito kwrwi hwnkhe o hamjakma komorwi thango. O poito tongmani bagwino borokni langmabo swlaijago tei borokni thinangbo swnamjago. Aboni bagwino borokni langmao poito belaino kwchwng, kuar tei kotor hwnwibo sinijakmani tongo. Poito kwrwi chini thinang mungsa kwrwi, poito tongkhe chini thinang tongnai. Hambai, kwplai Tiprasa, kwplai Bharat.